A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, Ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fi silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Wa qala ta'ala, Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Wa qala ta'ala, Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ana wa kafilul yatim wa li ghairihi hakaza fil jannah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kafalal yatima wa li ghairihi wa sa'a li armalatin kal mujahidin fi sabilillah." Wa qala Ali ibn Thalib, "Ma nuzilal bala illa bi zambin, wa la rufi'al bala illa bi taubatin." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, dengan rahmat Allah, dengan karunia Allah, dengan pertolongan dari Allah, sehingga geutanyoe nibak malam nyoe mampu melakukan sesuatu perbuatan yang dikategorikan amal yang soleh, karena dalam kelakuan yang tanyoe lakukan, bak buet yang geutanyoe peubuet, dari padum uroe nyang ka u likot hingga dengan malam nyoe, semuanya ada nilai kebajikan. Cuman, jadeh ngon hana jadeh nyan kebajikan tergantung daripada pribadi geutanyoe. Talakukan nyan karena perintah Allah, lillahi ta'ala ataupun kon lillahi ta'ala. Andai kata pih geutanyoe peubuet buet nyang tapeubuet malam nyoe kon karena Allah, tetapi óh watée ka tapeubuet teutap na balasan bak Allah. Artinya, kita telah melakukan satu perbuatan yang neupeurintah lé Allah. Sama cit lagée ureuëng seumbahyang hana khusyuk. Na ureuëng neutem seumayang, tapi gobnyan meupikeran seumbahyang gobnyan han khusyuk. Artinya, watée taseumbahyang até geutanyoe dimeu'en-meu'en, dan lé geutanyoe na tadeungoe-deungoe seumbahyang nyang berjalan pikeran di luwa seumbahyang. Dalam seumbahyang geutanyoe teuingat teukeunong geudeh. Dalam seumbahyang lé geutanyoe meupikeran teuk ijak sigoe saho. Ramé gurée-gurée tanyoe nyang peugah nyang bahwa seumbahyang tanyoe nyan bermasalah. Bahkan, meunyoe tatanyong bak ureuëng nyang leubeh mengerti dengan aturan seumbahyang, artinya orang yang lebih dekat dengan apa yang dia lakukan lillahi ta'ala, nyoe neuanggap geutanyoe berdosa kepada Allah watée taseumbahyang hana khusyuk. Man meunyoe andai kata neukheun lé ureuëng, berarti meunyoe hana khusyuk, desya geutanyoe, desya teuh. Taseuôt lé geutanyoe, meunyoe tausa gara-gara lôn seumayang hana khusyuk, berarti lôn hana lôn seumayang. Keupeue teuma adak lôn seumayang lôn tausa? Nyan nyang kon. Meunyoe lagée nyan keusimpulan salah. Salatlah kamu walaupun gohlom khusyuk. Salatlah kamu walaupun kamu masih terlalu banyak sering berbuat salah dan berbuat dosa. Adak beurangkaban seumbahyang nyan payah tapeubuet. Ma hana khusyuk lôn peuki, dang-dang khusyuk. Man keupeue lôn seumayang mi hana khusyuk? Tanyoe mantong na pahala ma. Taseumbahyang khusyuk, neubri pahala berlipat ganda. Faedah daripada tanyoe taseumbahyang khusyuk, terjawab nyang neumeujanji lé Allah bak diri pribadi geutanyoe. Tanha anil fahsya'i wal munkar. Lepas geutanyoe daripada perbuatan keji, artinya bisa geutanyoe tapeujiôh buet nyang hana galak lé Allah, dan lé geutanyoe akan bisa tapeuglah droe daripada buet nyang mengundang dosa. Artinya nyang nilai jih dosa bermaksiat kepada Allah. Nyan meunyoe khusyuk teuh. Taseumbahyang na, dan geutanyoe khusyuk watée taseumbahyang. Nyan trok lagée janji Allah, "Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khasyi'un." Mai lôn hana khusyuk bagi, na pahala mantong. Man putra pahala geubri lôn hana khusyuk, pahala geutanyoe amar ma'ruf nahi mungkar. Tanyoe mantong meurumpok pahala. Pakon tarumpok pahala? Intang teuh pahala tanyoe meurumpok pahala saboh. Teuh saboh melakukan yang diperintahkan lé Allah. Karena Allah Taala neupeugah lam Quran, "Aqimis shalah." Dirikan salat. Bék mita-mita alasan, bék peugah macam-macam. Tugaih gata, hai hamba nyang beriman, nyang peugah droe Islam, tugaih gata seumbahyang. Man hana khusyuk lôn, ya Allah, adak hana khusyuk seumayang. Peurintah lôn, geupeugah. Meunan cit nyang tanyoe peubuet kali nyoe. Kadang hék teuk, kadang pulan, kadang pulin, tameuujeuen-ujeuen lagée malam nyoe. Dan salut lôn keu ureuëng droeneuh. Peue salut lôn, dubnoe raya ujeuen peue neupeugah bak lôn. Berarti ya ujeuen biet-biet hana keunoe. Dayang na, neucit dayang teuhat keudeh u gampông, na ujeuen pun hana. Neucok HP lé Teungku Hasbi neutelepon, "Kiban Teungku na ujeuen inan?" "Hana Teungku, peue sagai." Ha, berarti bak ureuëng daerah nyoe dubnoe peue. Nyan dubnan gata peurasaan ka. Ha, nyoe dubnoe ujeuen, han tateuho meuplueng pih, peue neupeugah. Sang beunyeuk barô neukira ujeuen lé ureuëng droeneuh, bubé-bé boh u rhot. Meuninggai tateuho ujeuen. Ka keuh, ka keuh meunan. Artinya, dengan seumangatnya geutanyoe malam nyoe tameudoa bak Allah. Nyoe ujeuen nyang itreun nyoe beujeuet keu saksi singoh uroe kiamat. Ujeuen nyang ka neubri lé Allah Taala nyang han ék tabileueng seubeurapa banyak titisan air hujan, tetesan air hujan yang turun dari langit. Nyang neuceuritakan ata nyan adalah rahmat. Meunyoe bak buet geutanyoe malam nyoe, seumoga meunambah satu saksi lagi nyang langsong neupeutreun lé Allah dari langét untuk neuyue saksikan tanyoe tapeumulia keulahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seumoga buet nyang tanyoe peubuet nyoe adak taneuk peugah mangat meurasa hana. Na puah neumeunoe jarah. Ha. Boh pane. Ho taneuk thé, sitan mangat, mangat na meurasa that. Ha. Dan lam até cut maséng-maséng na meudeh bék ujeuen malam nyoe. Ka tajak protes Allah Taala deh. Geubi ujeuen salah, hana geubri pih salah. Ka na meudeh malam nyoe, pri di malam lagée malam baroe sang, hana ujeuen. Bak malam nyoe watée ka geutanyoe tapeugah dakwah ka ujeuen. Nyoe lagée nyoe nyang gét bak Allah Taala keu geutanyoe. Seumoga Allah Taala neuridai geutanyoe, Allah Taala neubalaskan keubaikan geutanyoe deungon jumlah yang tak terhitung sebagaimana jumlah air hujan yang turun dari langit, yang dari bunoe seupôt hingga dengan saat nyoe. Kemudian, selawat dan salam kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, rajin-rajinlah tanyoe meuseulaweuet, bèk tapiôh-piôh. Karena seulaweuet nyang tanyoe baca nyan, di donya nyoe meurumpok keubeurkatan, uroe kiamat meurumpok peurlindungan. Walaupun pih lé geutanyoe watèe tameuseulaweuet nyan hana trok bak até cut, hana khusyuk, lagèe haba bunoe. Adak hana khusyuk, adak hana lagak su, adak hana le macam seulaweuet jeuet teuh, teutap geutanyoe geupeurintahkan lé Allah Taala untuk beuseulawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah ka lheueh neubaca seulaweuet keupada Rasulillah. Para malaikat ka lheueh neuseulaweuet keupada Rasulillah. Dan tugaih geutanyoe ureuëng beriman, bak tiep saat seulama geutanyoe mantong tapeugah droe beriman, geuyue peurbanyakkan seulaweuet keupada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meuseulaweuet adalah bukti tanyoe ureuëng meuiman. Maken le seulaweuet, maken deuh nyang bahwa tanyoe ureuëng beriman. Karena Allah Taala geutimplak, "Hai manusia nyang beriman, bèk kapeugah-peugah droe keu toe beriman. Wahai ureuëng, wahai hamba nyang tinggai dalam donya lôn, nyang gata tapeugah droe hamba lôn umat Muhammad, tapeugah lé gata tameuiman ngon lôn, tameuiman ngon Muhammad, lôn keuneuk ngieng dubna iman gata." Kiban cara neungieng, ya Allah, meunyoe tatanyong lé geutanyoe, "Sallu." Kaci meuseulaweuet siat. Keuneuk ngieng kah na iman peue han. Maka, di antara nilai keuimanan geutanyoe, di antara nilai iman, nyang iman nyan geuyue peuseulamat, geuyue ilah daya, geuyue useuha beuseulamat dari uroe udeb lam donya hingga ngon uroe maté, hingga ngon trok uroe kiamat. Tanyoe tameuseulaweuet tapeugah droe ureuëng beriman. Selama iman itu masih utuh, maka selawat itu tetap ada. Meunyoe geutanyoe sampai trok ngon uroe kiamat mantong na iman, hana gadôh watée maté. Dan meunyoe gadôh watée maté, naudzubillah, uroe kiamat hana meuriwang lé. Seulaweuet nyang tanyoe baca uroe nyoe akan neubalaskan lé Allah Taala juga singoh bak uroe kiamat. Kiban balasan Allah Taala bak uroe kiamat, lagée neupeugah lé Nabi. Salawatu alayya fid dunya fahuwa nurun ala sirati. Seulaweuet gata di ateueh lôn lam donya, nyoe tanyoe na tameuseulaweuet lagée bunoe na tameuseulaweuet. Tanyoe tameuseulaweuet lom sira tasanton aneuk yatim. Seulaweuet nyang tanyoe baca nyan beunalah Allah neupeugah lé Rasulullah, singoh uroe kiamat, seulawat itu akan neubalaskan lé Allah Taala menjadi pendamping bagi geutanyoe di saat tajak ateueh tutoe Siratal Mustaqim. Tutoe nyan teupot that. Tutoe Siratal Mustaqim nyan kon lagée malam nyoe, kon lagée malam teungoh malam teupot, kon dub nan teupot. Kon dub seupôt nyang na dalam kuburan. Nyoe lheueh seupôt peudeh mata teuh lom, tajak hanjeuet. Pakon hanjeuet tajak, iyup tapak tanyoe apui. Tutoe Siratal Mustaqim neupeuduek ateueh apui lé Allah. Pajan ka geutot tutoe nyan lé Allah Taala, dari phon geupeugah neuraka ka na tutoe. Pajan ka geupeugah neuraka, Allah Taala nyang teupeue pajan ka na neuraka. Tanyoe beriman deungon neuraka. Tanyoe tameuiman na tanyan dan na tutoe Siratal Mustaqim nyan. Nyan teututoe nyan geuyue jak siaga sapo singoh. Keucuali memang ureuëng-ureuëng nyang neupiléh lé Allah Taala. Manusia-manusia, hamba-hamba nyang khawasul khawas. Nyang ka neupeumudah cara lé Allah Taala hana payah jak, artinya neupeubonus lé Allah. Teuh ureuëng nyan adalah orang yang rajin, tekun mempertahankan keimanan, berjuang sepanjang masa kehidupan dalam dunia untuk menyelamatkan agama Allah nyang geuboh nan deungon jihad. Peue teuma jihad? Jak muprang? Nyo. Muprang pakriban? Muprang beurangkaban jeuet. Muprang deungon seunjata talawan kafé jeuet. Tamuprang tapeutheun droe bék rhot dalam hareuem nyan pih jeuet. Ureuëng nyang berjuang, walaupun dia itu dalam kemiskinan, dia mampu mempertahankan kehidupan dalam kesucian, bék sampai meudarah, bék sampai dalam darah gobnyan na tahareuem. Geupeutheun droe han geucok péng hareuem, geupeutheun droe han geupajoh makanan hareuem, geuilah daya, geupet mata, bék roh geucok péng riba. Adak udeb gasien papa lam donya bah beupapa. Nyang peunteng gobnyan seulamat bahagia bak geupeutimang Islam. Maté geu ureuëng nyoe, geuibadat lagée biasa, seumbahyang hana tinggai. Lagée na droe laju nyang ibadat lagée geupeurintah lé Allah. Teutapi lé gobnyan geulawan nafsu, geulawan syaitan, geulawan peungaroh keuhidupan uroe nyoe. Nyang péng hareuem nyan han geucok. Maté geuh bak geupeutheun ata nyan, artinya sampai ngon maté han geucok ata hareuem nyan, maka engkau itu dimuliakan Allah, matimu dalam keadaan syuhada. Mangat Teungku mita pahala syahid. Bék teupeungaroh geutanyoe. Ureuëng nyang geupeutheun nafsu, han geuikuti keuinginan dunia, han geuikuti keuinginan nafsu. Bah meunan nikeudeh, masalah maju bah, maju bah peuduek lam rumoh tideh. Hana hawa lôn keu rumoh beutôt, hana hawa lôn keu rumoh nyang modern-modern lagée nyan. Asai lôn nyoe aman bak lôn ibadat keupada Allah. Ureuëng nyang geuteubiet beungoh geujak mita péng haleue, geuwoe seupôt, seumbahyang hana geutinggai. Siapa saja yang sanggup mempertahankan diri, tidak mengambil yang syubhat, yang haram, maka mati gobnyan syuhada. Itu adalah wali Allah. Meusoe-soe Teungku ék peutheun droe uroe nyoe. Bak hana cok péng syubhat nyan meusoe-soe, sabab hana pangkai sapeue, pangkai jok KTP sagai. U rumoh kaka sagai, itôb-tôb pintoe, "Assalamualaikum." Itanyong pat KTP, tamah péng. Na bayeue pih jeuet, hana bayeue pih jeuet. Dan awaknyan nyang kubé buet teungoh ipeubuet buet gob. Gohlom na dalam seujarah lam gampông-gampông lé ureuëng nyang ka geucok-cok péng nyan, péng simpan pinjam. Na keujadian watée han ék geubayeue jak sita TV geuh, jak sita Honda geuh, jak cok meuteue nyan jak awak peusimpan-simpan péng, pasukan revo. Inoe pasukan bu, ngon revo saja. Ya. Ha, sama di. Pasukan nyan. Ha, nyan ijak awaknyan jak bi tawaran. Watée jak cok hana sapeue na. Bahkan kadang-kadang itamah lom. Nyan program gob. Program ureuëng yang ingin menghancurkan iman dan Islam geutanyoe. Soe awaknyan? Mereka ada di belakang sana. Ipakée ureuëng-ureuëng nyang ureuëng nyan saudara-saudara geutanyoe nyang udeb gobnyan dalam keuadaan keupepet, dalam keuadaan sempit. Kareuna hana deuh keuhidupan geuh sapeue, kheun lheueh buet roh geukeureuja bak ata nyan. Maka keupada saudara-saudara lôn, keupada para peumuda, keupada para ureuëng syik-ureuëng syik lôn, inong dan agam, neupiôh keudeh saudara meutuwah. Hai mak ngon yah, neupiôh keudeh bak buet nyan. Bék roh geutanyoe ureuëng peuhaleue sigala macam cara deumi dunia geutanyoe. Bék roh geutanyoe ureuëng peulegal nyang neupeugah lé Nabi. Nabi memang ka lheueh neupeugah, "Bak akhé donya umat lôn teungoh, mereka dalam berusaha mencari bekal dalam dunia, la yubala, mereka tidak memperhatikan, tidak mau peduli, tidak mau tahu antara halal dan haram." Nabi ka lheueh neupeugah ata nyan. Meukiban cara tapeutheun droe tabiat? Na cara meunyoe tatem. Peue cara? Lagée cara agama lah. Kiban cara agama? Nyan meunyoe lagée nyan neutanyong, untuk leubeh jeulaih lôn jaweueb. Teukeudi tajaweueb han sép watée, han tajaweueb droen teumanyong. Dan óh watée ka neutanyong na jawaban. Kiban jawaban? Bék neupeubeuo droe bak neumita ileumé agama. Teruslah hadir dalam majlis-majlis ilmu. Neujak meureumpok ngon gurée-gurée geutanyoe nyang na inoe gampông. Neujak lakée kiban cara neupeutheun droe. Oh, andai kata droeneuh ka leupah neucok, neutobat syedara meutuwah. Kiban cara neutobat? Nyang peurtama ilée neupiôh. Mai lôn péng nyan ka lheueh kucok baki, neumita cara untuk neupulang. Bék lé neutamah. Man darah lôn ka kutoe ngon ata nyan baki, aneuëk lôn ka lôn bloe breueh ka ipajoh ata nyan baki. Maka mohon ampunan bak Allah. Na cara droe keu Allah Taala untuk geupeuamphon geutanyoe. Man ék geupeumeu'ah lé Allah Taala darah lôn ka kutoe? Allah Taala geujaweueb lam Quran, "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Beurangkasoe mantong beurangkadub le desya nyang ka lheueh kalian lakukan. Hai manusia, gata beudesya, ka tapeugah droe tabeudesya, dan uroe nyoe tapeugah tapiôh, tatobat. Beurangkasoe mantong nyang teubiet daripada keugelapan. "Man taba min ba'di zulmih," siapa yang bertaubat setelah tercampak dalam kegelapan. Arti jih peue? Beurangkasoe mantong nyang ka geuneuk piôh, geuneuk teubiet lam seupôt, geuneuk tamong lam peungeuh. Peue jawaban Allah? Meunyoe biet ka piôh, ka teubiet lam seupôt nyan, ka tamong lam peungeuh, wa aslaha, ka peubuet buet jroh, tabuet jroh lagée lôn peurintah, lagée geupeugah lé Nabi lôn, lagée nyang ka geupeugah lé para ulama-ulama lôn, lagée nyang ka geusampaikan lé ureuëng-ureuëng além. Artinya, pertahankan diri kalian untuk tetap bertahan pada jalan kebenaran. Jangan kalian campakkan kepribadian kalian dan keluarga kalian. Bék sampai gata roh ureuëng lawan, bék hamba nyang meulawan peurintah Lôn. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Peurintah Allah, jaga droe dan keluarga, bék rhot dalam neuraka. Bagaimana caranya? "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Bék pajoh ata hareuem, bék bi nyang hareuem keu keluarga. Meunyoe tanyoe ka tapajoh ata hareuem dan ka tajok ata hareuem nyan keupada keuluwarga, itu besar keuseumpatan, besar hal jawaban nyang meumastikan, naudzubillah, ureuëng nyang pajoh ata hareuem, nyang ka geubri ata hareuem keu keuluwarga, nyan ureuëng nyan rhot lam nuraka. Pakon lagée nyan? Karena neraka itu identik dengan makanan yang haram, identik dengan harta yang haram. Soe peugah? Nabi nyang kheun. "Ayyu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Meunyoe na darah hareuem lam tuboh tanyoe, ka leupah tapajoh ata hareuem seucara seungaja, tapaksa droe, tapeukho droe untuk tapajoh dan tabi untuk keuluwarga. Adak hareuem tanyoe hana tajak peureumeun, tapajoh laju. Nabi neupeugah, meunyoe maté geutanyoe mantong na asoe nyang jeuet bak ata hareuem, mantong na darah nyang jeuet daripada ata hareuem lam badan, singoh uroe kiamat, fannaru aula bih, neraka lebih pantas bagimu dibandingkan dengan syurga. Nyan hana peue teuandalkan droe. Meunyoe Nabi ka lagée nyan geupeugah, kiban cara lôn cok sikap ilôn? Allah Taala neubri jawaban. "Faman taba min ba'di zulmihi." Beurangkasoe mantong nyang teubiet daripada keugelapan. Peue teuma lé keugelapan nyan? Desya. Siapa saja yang telah berhenti mengikuti dunia, permainan dunia, kemewahan dunia, warna-warna dunia, kesenangan-kesenangan dunia, semua itu kegelapan. Karena dari galak keu dunia geutanyoe anco kehidupan dalam beragama. Nabi neupeugah, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Mencintai dunia sepenuh hati, itu dapat menjebakkan dirimu berada dalam kejahatan. Awal-awal manusia rhot dalam buet brok gara-gara bulo keu dunia. Bak hawa teuka TV barô han sép péng ka tacok kredit. Nyan bak bayeue jih teujadi riba. Bak hawa keu rumoh raya ka tajak cok péng bank. Bak hawa lé geutanyoe keupada Honda barô ka roh meupeungeut gob. Bak hawa lé geutanyoe beuleubeh le hareuta ka tameudawa ngon syedara ma teuh. Ka tameupake ngon syedara ayah teuh. Gara-gara weuek pusaka hana puwah até tameupake hingga ngon uroe nyoe gohlom damé. Pakon pake padahai saboh darah? Mak ngon yah tanyoe ka lheueh geupeugah bék kameupake aneuk. Tapi meulikot maté ma, meulikot maté yah, na nyang ro-ro darah bak gara-gara meuweuek-weuek hareuta. Peue sabab ureuëng item poh ureuëng laén? Gara-gara peureulée péng beuleu jih. Gara-gara peureulée donya bacut treuk. Pakon ureuëng geutem cok ata hareuem? Gara-gara galak geuh keu kaya. Pakon ureuëng hawa geuh geutem peubloe ata-ata hareuem? Nyang peunteng gobnyan beuna péng. Han ék geutheun udeb hina bak mata droe geuh, bak peurasaan droe geuh. Hina that sanggot nyan meunyoe hana kaya. Wajar Nabi neupeugah. Peue neupeugah Nabi, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Mencintai dunia, cinta keu dunia, nyan inanlah sumber malapetaka. Maka nyang geukheun deungon keugelapan, rhot tanyoe dalam desya. Pakon rhot lam desya? Gara-gara bulo keu donya. Meunyoe memang reuncana taubat, piôh bak haba nyan. Nyoe tanyoe tapeugét Maulid Nabi. Berarti malam nyoe tanyoe taneuk peugah keulayi putra-putra nyang ka lheueh geupeugah lé Nabi. Malam nyoe lé geutanyoe tapeugét Maulid Nabi. Berarti geutanyoe malam nyoe membicarakan kembali apa yang pernah disampaikan oleh Rasulullah. Ét noe sagai tanyoe program tapeugét Maulid untuk taingat keulayi ata nyang lahé ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Nabi ka lheueh neupeugah, "Meunyoe gata peureulée keu seulamat, bék bulo keu donya. Donya nyan keugelapan. Man kiban cara lôn kuteubiet lam seupôt." Hai tapiôh ju ilée, taniet tameusumpah han lé tajak dalam desya nyan. Man meunyoe teukeudi lôn ka lôn teubiet lam seupôt, pat lôn cok cahaya? Wan nuru ilmun. Cahaya kegelapan adalah ilmu. Cahaya kegelapan itu adalah agama. Dunia ini gelap dan dunia ini akan terang. Artinya mudah kita mengambil kesimpulan. Han sampai meuriwang-riwang woe tanyoe dalam buet nyang seupôt nyan. Meunyoe memang lé geutanyoe ka tatem peuturot kheun agama. Insya Allah, ngon tameuseulaweuet syedara meutuwah, mak meutuwah, adé-adé meutuwah. Ha, wahai para pemuda nyang gata malam nyoe ka tapeugét acara memperingati Maulid Nabi, buktikan, bék sekadar ngon peugét-peugét dakwah. Bék sekadar ngon peugét-peugét tausiah. Bék beuet-beuet mantong. Meunyoe beutôi tanyoe tapeuingat Maulid Nabi, sayang keu Nabi Muhammad, buktikan diri deungon salawat. Meunyoe geutanyoe taneuk mulai peubuet buet gét, kiban cara ilée mangat tajak beuet, tameusalaweuet ilée. Gata beu-o keu lôn kumeusalaweuet kiban cara, oh, jak beuet lom. Tabeuet, tameusalaweuet, tabeuet, tameusalaweuet, meusalaweuet beuet. Insya Allah Taala akan lahé keubeunaran bak geutanyoe. Wa aslaha, neupeugah lé Allah. Setelah kalian berhenti daripada kejahatan, setelah kalian keluar daripada kegelapan, wa aslaha, berbuat kebajikan. Na tacok ata gob jak pulang, na takheun keu gob lakée meu'ah, macam-macam lah. Innallaha laghafurur rahim, geupeuamphon lé Allah. Allah Taala hana brok. Allah Taala hana neucok sikap nyang brok. Allah Taala pasti akan neupeumeu'ah hamba-hamba nyang bertobat. Semoga dengan tapeugét Maulid Nabi, dengan beureukat tameusalaweuet keu Nabi Muhammad, mudahlah urusan geutanyoe, mudahlah geutanyoe dalam dunia nyoe, bak tapeuseulamat droe hingga trok deungon uroe kiamat. Tajak ateueh tutoe siratal mustaqim. Lheueh tutong apui, tutong tutoe silop teutan, talapék hana ngon lapék. Bék ilée tapeugah na silop peue-peue nyang na teungku angoh. Nabi neupeugah, na ka teu'oh cara jak idéh ateueh tutoe nyan ngon bék tutong? Kiban cara, ya Rasulullah? Perbanyakkan salawat kepada aku. Watée trok uroe kiamat, geutanyoe jeuet keu perisai teuh. Nyan seulaweuet nyang tanyoe baca-baca inoe lam donya akan menjadi pelindung daripada panasnya api neraka. Ilôn tugaih lôn peugah. Oh, neupatéh, kon keu lôn. Ilôn meunyoe peureulée keudroe lôn, lôn baca keudroe. Cuman karena dalam dunia nyoe geutanyoe geuyue meupeugah-peugah. Peue atra nyang ka tateupeue bék tacok keudroe teutôp. Peurintah Allah Taala melalui Nabi Muhammad, "Balligh," sampaikan apa yang telah engkau ketahui. Kerjakan apa yang telah engkau katakan. Meunan peurintah. Lheueh tapeugah keu gob, geupeubuet keudroe. Na tapeugah keu gob, na tajak beuet ka jeuet, han tatem peubuet. Lheueh tajak beuet ka jeuet, tapeubuet keudroe teutôp, han tatem peurunoe ureueng laén. Nyan pih han glah teuh uroe kiamat deungon. Rayeuk tanggong jaweueb. Nyoe geutanyoe nyang ka udeb-udeb nyoe, nyoe ureueng nyang geupiléh lé Allah Taala memang mampu. Kita mampu menyelesaikan masalah. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat. Hana geujak tiek geutanyoe dalam dunia nyoe lé Allah. Memang dunia nyoe penuh dengan fitnah. Dunia ini penuh dengan cobaan. Siapa pun yang telah dilahirkan dalam iman, dalam Islam, Allah Taala lebih paham dengan keadaan geutanyoe. Geutanyoe nyoe hamba Allah, hana geujak tiek tanyoe lé Allah Taala dalam masalah nyang han selesai. Pakon? Allah ka lheueh neupeugah, "Hana lôn jok cobaan, hana lôn jok saboh tindakan keupada gata, hai hamba, keucuali memang gata mampu untuk talewati masalah nyang na dalam dunia." Man brat that geubri, "Hai lôn lawan, hai lôn teurimong." Rayeuk that cobaan keu lôn. Salah nyan, meunyo lagée nyan tutoe salah. Bukan cobaan yang besar, tapi sabarmu yang kurang. Lôn hana geubri nikmat lé Allah Taala, sapeue hana geujok keu ureueng jih dumpeue geubi. Bukan Allah tak memberi, tapi kamu sudah tidak tahu cara bersyukur lagi. Watée tanyoe hana syukur, nyan peue nyang geubi hana yum lé Allah. Peue nyang geubi lé Allah Taala hana meuyum bak geutanyoe. Watée geutanyoe han tatem peuduek keusabaran, hana keukuatan untuk melawan, hana keukuatan apapun, kita tak akan mampu melawan cobaan kecuali dengan senjata kesabaran. Dan tidak ada mampu kita melakukan syukur nikmat di atas nikmat Allah. Hana mampu geutanyoe taakui nikmat Allah, keucuali bak geutanyoe mantong na rasa syukur, yaitu berterima kasih kepada Allah. Meunyoe teukeudi tateupeue keunan, nyan han tapeugah-peugah brat. Brat cobaan keu geutanyoe, brat gob lom. Meunyoe teukeudi ureueng droeneuh peugah, "Rayeuk that cobaan." Sang meunyoe tabanding-banding, tameutuka-tuka cobaan dua, teuh rayeuk cobaan lôn mak. Idroe na aneuk na dua lhée boh di rumoh nyang ka na aneuk. Na aneuk miet na kadang dua lhée boh, hék that bak neumita biaya, idroe lhée boh, ilôn 257 hui. Na ci bileueng that padum boh ma. 257 nyan dalam tanggong jaweueb lôn nyang ka na uroe nyoe nyang ka geujok lé Allah. Nyan aneuk miet nyoe di dayah macam modern hi di. Macam modern dipeugét masalah, ngieng tapeugét filem leubeh ureueng. Abéh judul na. Nyan cobaan keu lôn? Mungkin cobaan. Geujok ata nyan keu lôn lé Allah Taala. Meunyoe lôn peugah hana mampu, salah. Lôn peugah brat, salah. Pakon salah? Karena Allah Taala ka geujok, berarti lôn mampu. Meunyoe lôn peugah hana mampu, lôn lawan nyang ka lheueh neupiléh lé Allah. Tugas geutanyoe menjalani apa yang telah diperintahkan lé Allah. Taci cuba bacut-bacut, tamusyawarah. Sabe-sabe nyang rencana tamong lam syeuruga. Sabe-sabe lé geutanyoe, artinya sesama kawan yang seiring dalam perjalanan untuk melangkah dalam syurga. Tamusyawarah beugét-gét. Na cara. Idroeneuh peugah rayeuk that biaya udeb. Beuna péng lam siuroe 200 ribée. Ilôn mak ka 200 ribée peureulée péng siuroe. 3 juta siteungoh, 4 juta lam siuroe. Nyan wajéb na, hanjeuet hana. Lôn peugah wajéb memang payah na. Meunyoe bit hana ka lagée nyan keuheundak Allah. Keupeue neubiaya péng 4 juta nyan kon keu droe lôn. Nyan dub nan péng meusiribée hanjeuet cok keu lôn. Keu soe cit keu awak nyoe. Lôn jok jajan, han lôn jok jajan icok ata gob, sabab i dayah kan aneuk yatim mandum, na aneuk miet nyang normal, na mak na ayah ai. Aneuk miet nyang na mak na ayah ai jih na péng ai. Mai aneuk miet nyoe nyang hana sapeue na ai, ma itan ituho, yah itan itupat. Ladôm mak ai ka meuninggai, yah ai mantong, tapi jih yah ai hana meuho lé ka geujak. Ka geujak ai gobnyan lagée pikeran droe, geutinggai jih muwét-wét i gampông, geucok lé ureuëng, geujok keu lôn. Kon bak dinas sosial geujok, keu droe ku geujok. Ha, na kajeuet nyan jan na. Roh kumpépet. Hai droe kupik manusia biasa kon aulia. Nyan nyan roh kutanyong bak ureuëng ajoe, peue neupiké keu nyoe kepala dinas sosial. Papa nyang na neuteumé aneuk miet nyang ka salah udeb neujak jok keu lôn mandum. Peue nyang ka na miet nyoe syara ma lôn mandum. Saboh namanya hai neuuroh meureutoh lam gampông. Uroh kukheun meunan. Ramé ureuëng geutelepon, "Abi, apa na lôn ampai jinie?" "Pakon?" "Na aneuk miet ampai, na aneuk yatim ampai gampông, na i gampông nam dua lhée droe." "Man pakon teuma aneuk yatim nyan?" "Kiban cara nyoe hana soe uroh ilée, mai droe putra sit neuuroh." Neupiké kée atoe ureuëng Islam na nyoe. Nyan nyan roh kukheun meunan nunggu. Nyan teumeujén ku. Nyang keujeuet kana kupeugah tiep malam nong doa keu lôn tacupo beugeu akai. Nyang sabab nyang hana geu akai ku kutôp dayah-dayah kujak woe mandum. Ataupun kucok aneuk manyak nyan kupeuék lam atô dam kujak jok keu gubernur mandum. Oh ya imé-imé keudeh. Kadang-kadang, hai, geutanyoe pih manusia biasa. Nyang taneuk peugah beban itu selalu ada, tarasakan. Kadang-kadang terasa cit, nyang ban beungoh ka idong meureuti deuh. Lagée droeneuh jak cok BLT. Ha, ureuëng cok BLT ka antri nyang inong bak kantô pos. Mé ka teupie siueng teupok. Awaknyan hana mé-mé ka teupie, hana mé-mé sapeue. Ija idong nan bak rinyueng. Lôn gohlom biak. Nyan ôn 10 ribée nyan ka lheueh tabicah, ôn 5 ribée nyan ka lheueh tabicah ka tajok. Meunyoe nyang brat nyék-nyék, nyang ijih nyan, kon sigoe jak cok. Meunyoe na ék beuet peuet goe, lapan goe lakée péng. Ék beuet lakée péng, treun beuet lakée péng. Lôn abia ka lheueh ék beuet, toh péng juga. Lagée-lagée hi tan tapeupah. Han peujuet. Kajak ramé ureuëng tanyong, "Peue droe lagée peujuet na sabé-sabé nan peujuet-peujuet bu peue?" Hai peue hana tapeujuet bu, mé lagée buleuen mulod lagée nyoe, sitabak lhée-lhée boh sidroe watée geupeuduek lé ureuëng. Teuma ta-eu-eu tok. Beurangkapeue tapajoh hase hai theun di tuboh teuh. Teutapi ata nyan hana masalah, lôn kalon lôn jalani ju bacut-bacut. Nyang lôn neupeugah, meunyoe droeneuh peugah rayeuk beuban biaya udeb, ilôn leubeh rayeuk bak droeneuh. Allah Ta'ala ka lheueh neupeugah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Jangan pernah engkau risaukan dengan masalah duniamu, karena Allah telah menjamin semua itu. Gundahkan hatimu, susahkan dirimu dengan akhiratmu. Masalah donya bék susah, ka lheueh geutanggong jaweueb lé Allah. Geutanyoe ragu teuh deungon keubutuhan dunia geutanyoe, berarti geutanyoe meragukan deungon tanggong jaweueb Allah. Dosa teuh teungku. Tanyoe tapeuragu droe nyang ka geutanggong jaweueb lé Allah. Allah Ta'ala ka lheueh neupeugah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ubena makhluk nyang ka lahé lam donya, ka lheueh lôn peuna rezeki jatah gata. Tabeudôh tanyoe tapeususah droe. Tabeudôh geutanyoe taplueng keunoe, taplueng keudeh. Tajak mita tanoh blang rata sagoe, tajak mutang péng rata sagoe. Tajak keunoe, tajak keudeh untuk takeubah pusaka keu aneuk. Iya, di tanyoe. Meunyoe maté geutanyoe, aneuk tanyoe hana jiteupeue pajoh. Hai cupo, bék neupeupungo-pungo droeneuh. Nyang meunyoe lagée nyan cara taseumike ka pungo geutanyoe. "Afala ta'qilun?" Neutanyong lé Allah. Peue kah hana kubri akai, geupeugah lé Allah? Hana utak kah? Hana kabaca Quran lôn kah? "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Bèk ilèe tapeugah kah nyang ureueng. Meucangguek lam ateueng na eumpeuen, glang lam tanoh na eumpeuen. Ubena makhluk nyang na dalam donya nyoe padum ribèe macam eungkôt nyang na dalam laôt. Pajan na peureunah eungkôt nyoe ipeugèt pengumuman ka deuk jih? Iwèe-iwèe teurai na raseuki jih ka lheueh geubri lé Allah. Keu jih geubri keu geutanyoe keujok. Tabeudôh geutanyoe tajak mita pusaka, tajak mita harta, tajak keubah keu aneuk. Sehingga tapeukriet droe teuh, keu ma teuh tapeukriet droe teuh? Keu agama tapeukriet droe teuh. Peukriet keu agama nyan kriet keu agama. Tapeukriet untuk keupada aneuk yatim ngon ureueng gasien nyang tanyoe talawan peurintah Allah. Sang-sang nyang ka na-na lawét nyoe nyan ata geujok lé ma teuh mandum. Ma-ma geutanyoe ata Allah Taala cipta. Pakon geutanyoe ka salah berpikir uroe nyoe? Inilah yang Allah Taala katakan dalam Al-Quran. Bukan Allah membalaskan kamu dengan kehancuran, tapi kamu itu memutarbalikkan fakta yang telah dijanjikan oleh Allah Taala dalam Al-Quran. Cara udeb aman dalam dunia nyoe, ikuti iman, lakukan ketakwaan. Artinya, udeb sesuai dengan aturan iman dan bèk meuayang-ayang, bèk peuna-peuna meutan peue atra nyang na dalam Islam. Iman keyakinan, Islam adalah melakukan sesuai dengan perintah iman, dikatakan dengan Islam. Allah Taala akan memudahkan segala urusan. Allah Taala akan neujok kepada geutanyoe apa yang kita butuhkan. Tapi lé geutanyoe sang-sang, meunyo hana takeurija, hana tausaha, kheun ureueng tuha, pané hareuta teuka di manyang. Nyan kheun ureueng jameun. Geukheun lé ureueng tuha jameun, meunyo hana tausaha, pané hareuta teuka di manyang. Nyan bahasa nyan ka beutôi. Keu soe geukheun? Keu aneuk manyak raya ulèe teuôt. Bak aki eunteuk bèk tajak boh kaca, nyang hana patot bèk tapeupatot, bak aki eunteuk bèk taboh kaca. Nan turi eunteuk na? Nah, nyoe nyang muphom-muphom eunteuk nyoe ureueng nyang lahé thôn 56, thôn 60. Ha, meunyo teukeudi lahé 2000 teungoh lawét nyoe nyan hai turi eunteuk. Ha, manyak lahé thôn 2000 watèe hana turi lé eunteuk. Eunteuk nyan manusia kaki gajah ibarat. Na ureueng jameun gaki raya, tacok kaca tajak boh bak aki gajah, ék hi. Meubak aki tanyoe taboh han gét hi. Meuklèh-meuklèh hi kaca ngon ureueng. Hai taeu nyan keujadian piasan-piasan lam gampông. Itanyoe nyang hana bèk tajak peuna, nyang na mantong. Nyang na tageupeuna lé Allah, mampu tameurateb. La ilaha illallah, hana Tuhan keucuali Allah. Nyang na nyang ka tageupeuna lé Allah. Nyang hana ata geupeuhana lé Allah. Selesai masalah. Meunyo sabab geutanyoe tatiak tinggalkan ibadat bak tamita harta pusaka keu aneuk, nyan tanyoe ka taragukan teuntang Allah. Tanyoe taragukan teuntang tanggong jaweueb Allah. Allah ka lheueh neupeugah, "Nyang ka kutanggong ilôn bèk kapeususah droe keuh. Nyang peureulèe kapeususah droe keuh hai manusia, ata hana kutanggong ilôn. Nyang hana kujamin ilôn nyan beususah keuh. Nyang ka kujamin ilôn bèk lé jeuet keu masalah." Toh nyang geujamin lé Allah, masalah keuhidupan tanyoe dalam dunia nyoe, udeb, maté, langkah, rezeki, mawöt, susah, seunang, kaya, gasien, nyan bahagian nyang na dalam dunia. Jangan engkau gundahkan. Masalah jodoh, nyan bèk tajak peususah droe. Masalah udeb ngon maté, nyan ka lheueh ka geugaréh lé Allah. Jalani tugasmu. Apa tugasmu? Wa'budullah hatta ya'tiyakal yaqin. Beribadahlah kepada Allah. Artinya, teruslah engkau berbuat sesuatu yang diridai lé Allah, yang geugalak lé Allah. Tinggalkan segala bentuk kejahatan yang dapat mengundang marah Allah. Sampai pajan tapeubuat nyan? Sampai ngon maté hana piôh-piôh. Maka bèk salah-salah. Bèk lé geutanyoe tamita péng lam donya nyoe tinggai teuseumayang, harapan geutanyoe ngat seunang aneuk. Hana tangieng lé geutanyoe bak ureueng laén. Geumita péng uroe malam reuncana geukeubah harta pusaka keu aneuk. Ah watée maté aneuëk pungo geuh. Hék geuh geumita péng uroe malam. Geucok péng geujak bloe moto lagak. Geujok keu aneuëk. Gohlom seumpat iék maté aneuëk. Adakala lé geujok moto, mupok moto nyan meunan keuheundak Allah. Maté aneuëk sigoe ngon moto barô. Na ureuëng teungku geupoh droe geuh. Nyang ka na tangieng lé geutanyoe. Ureuëng nyang taniet na lé geutanyoe keuneuk peuhana lé Allah. Peue lé nyang tajak peugah ata hana-hana. Maka agama hadir untuk menyelesaikan perkara gundahmu. Allah Taala ka lheueh geujamin masalah donya, maka geutanyoe beuaman deuh. Meunyoe Allah Taala geujamin aman, pakon tanyoe meurasa hana aman? Allah Taala ka neupeugah ata nyan aman, pakon geutanyoe taragukan? Ureuëng nyang meragukan deungon jaminan Allah, nyan inan teungku deuh nilai iman geutanyoe. Hana malée tapeugah droe tasoe syeuruga. Hana malée geutanyoe tapeugah droe tahareuet lam nuraka. Meunyoe mantong tapeususah droe masalah bahagian dalam dunia, kamu meragukan ata yang dijamin oleh Allah. Berbahaya, imanmu itu berbahaya. Nyan iman geutanyoe nyan ka keuneuk-keuneuk masalah. Nyang geuyue peususah droe teuntang akhirat, teungku. Allah Taala geuyue ibadat geutanyoe, wajéb ibadat, geuteurimong na wajéb, hana. Tugaih tanyoe seumayang, tugaih teurimong urusan Allah. Nyang geuyue peususah droe, meunyoe hana geuteurimong beuki. Uroe kiamat teungoh na syeuruga, na neuraka. Allah Taala hana geumeujanji ureuëng nyang seumayang nyoe geupeutamong dalam syeuruga. Maka adak ka lheueh taseumayang teutap lakée doa bak Allah. Walaupun Allah Taala ka neupeugah dalam Al-Quran, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Ngon taseumayang tanyoe aman bak buet jahat. Man lagée haba tapeugah bunoe, lheueh taseumayang tanyoe gohlom aman bak buet jahat. Taseumayang na, tamupat pih na, tabeuet Quran na, takheun keu gob pih na. Tameuseulaweuet na, tapeungeut gob pih na, leungkap tanyoe sidroe teuh. Dumpeue na. Ban lheueh taseumayang. That treuk ka piasan laén lom. Tajak beuet na sabe, geupeugah lé teungku nyang seumeubeuet. Geupeugah lé gurée-gurée tanyoe bék tamupat, huköm mupat nyan desya. Ureuëng nyang peuhaleue upat murtad. Kareuna upat nyan hareuem, lam Quran Allah Taala geupeuhareuem mupat. Artinya han geubi pajoh asoe gob. Geutanyoe na tajak beuet sabe tateupeue mupat nyan hareuem. Tapi até hana mangat até, hana mangat peurasaan, jangankan ureuëng laén, ureuëng seumeubeuet taupat. Gurée-gurée nyan kuma geuh. Ha, deungoe teuka surah teungku ba meuri keunong-keunong bu nyan. Nyang ka hana paih nyan. Nyan duek ju bak leukoh peugah ju. Kiban beuet malam nyoe hana jeulaih teungku nyang ka geupeugah ju. Meugeudoh tadi nyan. Gobnyan ureuëng seumeubeuet. Tapi hana geudoh tadi nak peugah tanyoe. Nyang geumoh geutanyoe. Pakon? Sabab teungku nyan hana saban ngon pungo geutanyoe. Hana saban ngon ilham geutanyoe. Bahaya, ladôm ureuëng geupeugah hai bék neumupat, nyoe kon mupat peuroh hai. Hai bék neumupat, nyoe kon kumupat, kupeugah lagée na. Peugah lagée na nyang keu nyan upat. Meunyoe peugah lagée kon ta-eu, peugah ata hana nyan namimah geukheun, fitnah. Tapi meunyoe peugah lagée na ghibah, berdosa. Tajak peuhaleue ata nyan hareuem. Ureuëng peuhaleue upat murtad. Nam peue jam itu nyang ka tateubiet lam Islam. Nang ka jeuet macam-macam. Tamong lam Islam mangat. Untuk teubiet leubeh mangat. Tamong lam Islam sekedar mengucap dua kalimah syahadat. Untuk masuk dalam Islam, untuk terbenar kamu muslim, cuman satu pintu. Saboh pintu sagai tamong lam Islam. Untuk teubiet teungku jeuet arah-arah jeunela. Peuhaleue riba, murtad. Maka agama hadir keu geutanyoe. Rasulullah neuperjuangkan Islam untuk kehidupan geutanyoe. Neuilah daya lé Rasulullah supaya kita paham dengan agama. Neutawarkan solusi-solusi dalam agama. Neutawarkan solusi untuk lebih selamat. Islam datang untuk memberi solusi. Orang yang tak mau menerima Islam sebagai solusi kehidupan, jangan pernah kamu bermimpi akan menjadi aman, manusia yang aman dalam dunia. Tabe-tabe tanyoe masalah. Meunyoe han tatueng Islam nyoe keu aturan nyang na dalam dunia, nyan hana peue bayang bahagia tanyoe dalam dunia nyoe. Nanggroe han gét meunyoe hana gét agama. Gét nanggroe meunyoe gét agama. Gadôh agama, gadôh nanggroe. Han tapeuaman aturan Allah Taala, hana aman aturan geutanyoe. Tacaci maki aturan agama, maka akan hina geutanyoe selama-lamanya. Maka hai mak meutuwah, ayah meutuwah, ilôn malam nyoe lagée nyang ka teupeue lé droeneuh. Janji lôn, ngon panitia lôn poh 10 kulakée idin. Nyoe ka poh 10 lewat 10 minét, ka leubeh 10 minét, ka na bonus. Ha, saban neupeugah lé ureuëng nyoe meunoe, bunoe meunoe tabia neupiôh siat ka jeuet. Man pakon tabia ka buet that ni awak, kon pulaén, kon bungéh lôn kureueng droen, kon keu sapeue-sapeue. Ha, walaupun labet-labet nyoe awai-awai lôn piôh karena sehat lôn tan. Lôn peugah bak ureuëng barangkasoe, neumulai acara bak awai bacut. Siteungoh sikureueng neumulai, adak jeuet. Poh-poh sikureueng nyan taék, poh-poh teungoh 11, beukalheueh. Peue nyang meujaga teulat-teulat that, han ék lé lôn peugah. Karena badan hana sehat-sehat lôn, mata treb ka lôn peuteun-peuteun sakét nyoe. Meuri sehat lôn siat até lôn mat miet meunoe. Nyoe até ka kumat miet teuga kulé lom, até ka kupeulheueh miet nyan leumoh aju lom. Ha, teuma kutapeugah haba sabe-sabe ka meuté teuh. Ha, habéh nafah teuh. Man malam nyoe, karena hék memang ka brat-brat that, beuklam lôn treun dari Gumpang, rencana istirahat idéh, rupa jih ka hase. Ha, lôn beutheun, hai beutheun, ada hai pih ka beujak-jak aju, beutheun-beutheun. Ha, beulagée ureuëng droen teupeue bunoe na acara i Banda Aceh. Peue acara lé bunoe i Banda Aceh? Geupeugah meusapat ulama-ulama tu. Ha, meusapat ubena gurée-gurée pimpinan-pimpinan pesantren dari malam baroe nyoe meusapat u Banda Aceh. Artinya mayoritas nyang hana halangan, nyang hana sakét, trok. Ha, ilôn pih na undangan. Kon ulama lôn, lôn meungon ngon ulama. Artinya na lôn jak ba bui Kuta Krueng, na lôn jak ba bui Mudi, na pernah lôn tinggai dayah Kuta Krueng, na pernah, lôn geupeurayeuk di Mudi, lahé lôn di Kuta Krueng, rayeuk lôn di dayah Mudi. Ha, lôn jak beuet baroe jih bak umu 12 thon, kureueng bacut. Ha, thon 92 lôn beudôh lôn jak u dayah. Na 2 lhée 2 thon. Daerah 2 thon lah tinggai di Kuta Krueng, dudoe pinah keudéh u dayah Samalanga. Lôn woe dari Mudi 2015. Nyan woe that, artinya nyan ka woe biet-biet. Ka neupeuizin woe, jak tambak lah paya watée nyan, idéh di Jeunieb, bak gampông Meulasah Blang, na gak lampôh nyang hana soe tueng, artinya po pih hana geutong pike, keuneulheueh buet tanoh nyan beulawa. Jak tambak uroe nyoe jeuet keu lampôh Rohul Mudi. Roh lam undangan, karena na tadeungoe haba ureuëng nyan. Sabab taneuk peugah droe ulama kon, nyang geukheun deungon ulama, orang-orang yang punya ilmu mengamalkan sesuai dengan ilmunya. Ilôn lôn akui droe lôn, hana abéh ék lôn amai nyang ka lheueh lôn beuet, nyang ka lôn teupeue. Dan nyan desya teuh. Nyang ka tateupeue han tatem peubuet nyan ulok-ulok geutanyoe. Karena lôn teupeue droe lôn le that desya. Maka leumah cara nyan bak tadeungoe-deungoe haba gurée, bak tageubaca-baca hadih Nabi, teuingat teukeulai. Nyoe keuh nyoe mak lôn jak-jak, ka 2 lhée thon, ka 4 thon. Ka 4 thon, 4 thon lah ka. Meunyoe teukeudi ureuëng geupakat meuduek-duek geuundang, hai pun na geuyue jak saweue sambong silaturahmi lôn jak. Lôn peugah syarat, meunyoe neutem santon aneuk yatim kujak. Pakon meunan? Bak aneuk yatim nyoe na geumeujanji keuampunan lé Allah keupada ureuëng berdosa. Bak ureuëng gasien na geujanjikan rahmat lé Allah. Nyang keujeuet aneuk yatim ureuëng gasien nyoe intan berlian dan permata. Siapa yang sanggup menyelamatkan yatim piatu dan orang miskin, ureuëng nyang hana sapeue na nyang na dalam gampông, tatem peumulia kehidupan ureuëng nyan lé geutanyoe, maka kita adalah orang yang sudah memiliki intan berlian dan permata. Hana gasien, Bu. Idroeneuh mak nyang na aneuk yatim dua boh i rumoh neuh. Nyan bék weueh ni droeneuh karena aneuk droeneuh ka yatim. Ureuëng nyang na aneuk yatim lam rumoh droeneuh adalah manusia terkaya nyang na dalam dunia nyoe. Manusia termulia. Walaupun udeb geutanyoe serba tak ada, tapi beuneutem seumayang. Han meusapat jih intan ngon ék kubeue. Ha, mi hana neuseumayang, neubuka aurat, neulawan Allah Taala, nyan kon. Aneuk yatim beutôi, droeneuh kon. Kiban cara intan berlian dan permata, lam rumoh droeneuh na makhluk nyang geujamin geuteurimong doa lé Allah. Idroeneuh mak nyang na aneuk yatim sajan, kakak-kakak lôn nyang na aneuk yatim sajan, bèk weueh neuh. Nabi ka lheueh neupeugét peungakuan. Meunyoe Nabi peugét peungakuan hana aman geutanyoe. Sama si peugét peungakuan nyang aman. Dusun. Meudroe geuh hana saho roh. Peue geujak peugah brôh-brôh putôh dum. Han ék geujamin, Nabi nyang ék jamin. Nyang dusun-dusun nyang na aneuk yatim lam gampông bèk teupèh, meunyoe hana kukheun lôn, hana soe kheun keudroe. Na iem ju keudeh. Na bèk weueh nyan, biar ka kheun keu kèe lom, sabab ramé aneuk yatim lam gampông droe. Lam dusun droe ku kot. Artinya, tanyoe han ék tabri jaminan. Nabi ka lheueh geubri jaminan. Maka ingat, dengan jaminan nyoe kita akan bahagia, beupuas até teuh. Raseuki geubri lé Allah. Nyoe nyang susah teuh ureueng-ureueng nyang gohlom yatim nyoe. Droe cupo nyang mantong ramé nyang na lakoe rumoh nyang ka jeuet ngon meuninggai laju keudeh. Aléh pih na lakoe lagèe tan. Ayo, hai lakoe doh nama bang, na aneuk yatim lam gampông, na aneuk miet lam gampông ikheun. Mangat keudeh meunyoe jeuet keu aneuk yatim, leupah teupanggong. Geubi seudeukah, geubi jakrong. Ureueng nyan meurumpok dong peutu lé tanyoe. Meurumpok salam ngon ureueng nyoe, meurumpok salam ngon ureueng jih. Nyan ikheun lé aneuk miet nyang na ayah. Ladôm aneuk miet batang sit tanyoe bak mai. Abu tanyoe nyang meuninggai. Hawai jeuet keu aneuk yatim. Mai tanyoe nyang ka yatim nyan ka hana payah tameudoa lé. Artinya, hargai apa yang telah diberikan lé Allah. Idroeneuh mak nyang mantong na lakoe, syukuri. Idroeneuh nyang ka hana lé lakoe neuh, artinya syukuri cit. Sabar dalam satu bidang. Dan bersyukurlah dalam bidang yang lain. Na aneuk yatim sajan teuh. Nyan aneuk yatim nyan Nabi neupeugah, "Ainama kanal aitam, fa inni abi." Di mana pun yatim itu berada, akulah bapaknya. Mana iya tanyoe ureueng peutimang aneuk Nabi Muhammad? Nabi neuakui aneuk yatim nyan aneuk neuh. I Nabi ka lheueh neupeugah, barangkasoe mantong nyang tem geusuek ulèe aneuk yatim. Kon geuyue bi péng bu, geuyue geusuek ulèe, kon geuyue tapék, kon geuyue gui. Geuyue geusuek dengan kasih sayang, artinya berikan kedamaian bagi dia, berikan keamanan. Walaupun tanyoe hana sanggup taberikan yang dia butuhkan, tetapi berjanjilah supaya dia tenang. Karena aneuk yatim nyoe banyak kehilangan, separuh kehidupan dia telah tiada. Ngon geupinah ayah, berarti siblah gaki jih ka gadôh. Meunyoe yatim piatu mandua blah gaki jih hana lé, artinya dia tidak ada lagi tempat bersandar. Allah Ta'ala dalam Al-Quran neupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Adak le that taseumayang sunat, adak le that tapuasa sunat, adak le that tanyoe taibadat. Meunyoe aneuk yatim hana tapeurhatikan, nyan geutanyoe geuanggap peungkhianat dalam agama. Tukang reuloh agama roh tanyoe. Pakon watèe tanyoe hana tapeutimang aneuk yatim, singoh aneuk yatim nyan teurayeuk jih na keuhidupan. Hana tadroe icok ata gob, karena hana soe peubeuet, hana soe peuleumah agama bak jih. Hana soe bri peundidikan nyang normal keu jih. Nyang agam agam meukat sabe, ya inong-inong posoh-soh jih keu lonte. Nauzubillah min zalik. Itu sudah banyak terjadi. Ladôm aneuk miet kon galak ipeubuet nyang salah, kon galak ipeubuet buet hareuem nyan. Ipeubuet buet nyang desya nyan, inong agam ipeubuet buet desya. Na galak, han, lé ipeubuet desya iklik. Dia tahu orang tuanya menderita di alam barzakh. Karena adak ban beurangkaban batat tanyoe ureueng gampông agama nyoe tanoh. Meubacut teuma hai tapeubuet pakon. Karena kehidupan terkadang-kadang diajak untuk berbuat kejahatan. Pakon roh geupeubuet kejahatan? Jak bèk beunci di bidang nyang bèk beungèh teuh. Mantong nyan yatim ka ipeubuet salah, yatim ka batat. Jih ka rayeuk-rayeuk uroe nyoe ka ipeubuet buet salah, baik inong ataupun agam ka ibuka aurat. Bèk beungèh teuh. Nyang peureulèe tapeubeungèh droe keudroe teuh. Pakon hana roh geutanyoe ureueng peuseulamat jih watèe nyan? Hana seulamat agama bak jih dipeubuet desya dilawan agama Allah. Kita ikut ambil andil di atas kejahatan mereka. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Peue nyang dipeubuet lé aneuk yatim lam donya nyoe, uroe kiamat tanyoe geutanyong lé Allah. Leubeh-leubeh tanyoe na aneuk yatim padum-padum droe inoe sajan teuh. Meunyoe dub noe ramé tanyoe teungku padum blah droe sagai aneuk yatim di gampông. Meunyoe tatem meuripèe-ripèe breueh kan tiep buleuen ék tasanton aneuk yatim. Percuma breueh malam nyoe 10 kilo tajok. Meunyoe tatem jok breueh siarè sapo nyang na lam gampông, mak-mak aneuk yatim jok. Ubé nyang na mudah walaupun teukeujok lom keu gobnyan. Tacok breueh nyan tabagi sama rata. Meureumpok breueh 100 arè meuseu. Taweuek aju padum droe awak nyoe, 12 droe. 100 arè taweuek lé geutanyoe deungon 12 droe ureueng. Tapeusapat péng lam saboh gampông nyoe, saboh rumoh 10 ribèe. Padum boh rumoh lam gampông tanyoe? Na 200 boh KK, berarti na péng 2 juta. 2 juta nyan tabagi bersama. Dub nyang meuteumé. Tiep buleuen Teungku hase tasanton. Nyang bèk neupeugah hana péng, nyan han kupatéh lôn. Pakon hana neupatéh, Abiya? Hai lôn sidroe pui-pai dayah di Rohul Mudi. Artinya saya yang bertanggung jawab. Bahagian awak nyoe na ata droe. Man meunyo mak aneuk yatim nyoe han tatem bantu lé geutanyoe, geubeudôh gobnyan geujak cok péng simpang pinjam. Geujak bloe sipatu aneuk ngon péng hareuem. Geujak bloe bajèe aneuk ngon péng hareuem. Ka jeuet nyan geubloe bajèe, geubloe sipatu. Meunyo sempat roh geubloe ubat teungoh sakét ngon péng nyan bagi. Darah jih ka kuto, karena mak jih hana geutoh peulaku laén. Beliau terpaksa melakukan. Pat mak nyang galak geukalon aneuk, nyang ék geunonton aneuk geuh sakét, seuuem asoe meuheueh-heueh, geujak bak rumoh jih ipeugah hana péng, geumutang bak ureueng jih ipeugah hana péng. Keuneulheueh buet gobnyan geucok jalan pintas. Jangan salahkan dia, tapi salahkan dirimu. Jangan kau benci dia. Buet gobnyan salah, tapi gobnyan han jeuet tabenci. Kekurangan nyang na bak gobnyan han tatem tôb lé geutanyoe. Sebenarnya hai mak meutuwah, meunyo droeneuh na seumayang, aneuk droeneuh na peurunoe beuet Quran, na peurunoe jih ubé-bé jeuet, lheueh seumayang Maghrib neupakat duek aneuk nyang yatim nyan dua i rumoh, neumeudoa lé droeneuh yue kheun amin bak jih. Insya Allah Taala, tidak ada doa yang tertolak kalau seandainya dalam ureueng meudoa nyan na aneuk yatim nyang kawan. Han geuteurimong doa tanyoe, geuteurimong doa jih lé Allah. Pasti geubri. Nabi neupeugah, "Khairul buyut buyutun fihil yatim yukrimuhu." Rumah terindah, rumoh nyang paleng lagak dalam dunia nyoe. Artinya bak mata Nabi leubeh bak istana presiden. Rumoh toh nyang paleng gét lam gampông nyoe. Kon rumoh geutanyoe, Teungku. Gohlom teuntèe rumoh tanyoe nyang gét. Gét ngon hana gét, tireh hana tireh, boton ataupun papeuen jeuet keu bintéh. Nabi nyang na neupujoe, rumoh nyang paleng gét lam donya, nyang galak lôn adalah rumoh nyang na aneuk yatim. Khairul buyut buyutun fihil yatim yukrimuhu. Wa ahlu fil buyuti, makna jih yukrimuhu. Ureueng nyang na dalam rumoh nyan geupeumulia aneuk yatim. Peue treuk makna geupeumulia? Berikan kebutuhan mereka untuk masa depan mereka. Ladôm aneuk yatim, Teungku, hana peureulèe péng nyang cék-cék bunoe. Nyang ubeut nyang pat ya inong nyoe, tajok péng jih hana peureulèe, tajok ya krông jih hana ikrông pinggang. Man peue treuk tajok, dia itu membutuhkan senyuman. Tapeukhem jih mantong pakon. Beubahagia jih. Bèk ireumpok tingat pakon hana ayah. Tapi meunyo ireumpok tingat hana ayah, imoe. Watèe hawa barangkapeue galak, barangkapeue hana soe bloe, imoe. Malaikat nyang na i langèt geukutok droeneuh. Ureueng puweueh aneuk yatim geukutok droeneuh. Adak beuleu that péng hana bahagia droeneuh. Masalah uroe-uroe malam geubri lé Allah. Meunyo droeneuh neupuweueh até aneuk yatim, paké droeneuh ngon aneuk neuh. Neujok barangkapeue jeuet keu aneuk sabab droeneuh le péng neuh. Peue nyang ilakèe lé aneuk neujok, tapi keu aneuk yatim hana neubri. Nyan aneuk nyan singoh ipeusakét até droeneuh. Nyan ka lheueh tarasa até nyang bacut-bacut sapo, nyan geubalah lé Allah. Ramé teungku ureueng gadang nyang pakon aneuk lôn hana ipatéh lôn. Padahai dumpeue kubi keu jih, putra nyang hawa jih kujok. Rupa jih tapareksa teungku i sampéng rumoh aneuk geuh nyan na aneuk yatim deuk-deuk droe. Ijak sikula ngon itoken bukah. Aneuk droe itoken tuha dum di rumoh han geujak jok siat. Ka han geubloe ata barô. Nyan bahaya, Teungku. Ureueng nyang hana peutrok cita-cita aneuk yatim, nyan tanyoe tapuweueh Rasulullah. Karena mereka itu di tubuh mereka, pada gaya mereka, sifat mereka itu ada sifat Nabi. Dah sifat Nabi, sifat yatim. Maka Nabi neupeugah, rumoh paleng gét rumoh nyang na aneuk yatim. Ureueng nyang na lam rumoh geupeumulia aneuk yatim. Rumoh paleng brok rumoh nyang na aneuk yatim, Nabi peugah. Ureueng nyang na lam rumoh nyan geupeuhina aneuk yatim, yasu'uhu, geujahati aneuk yatim. Tadot-dot, takheun barang-barang kapeue. Meunan cit nanggroe. Gampông paleng gét, gampông nyang na aneuk yatim dan fakir miskin. Ureueng gampông geupeumulia aneuk yatim, geupeumulia fakir miskin. Artinya ngon peue geupeumulia? Tapeumulia awaknyan tabi ileumèe agama. Tapeumulia awaknyan taajak bersama. Jangan sampai mereka itu merasa manusia-manusia yang terbelakang dalam dunia. Bèk geuanggap droe lé ureueng gasien nyoe hana saho roh. Ramé ureueng gasien lam gampông Teungku ka han geujak jak bak rumoh ureueng meukawen kah. Geuduek keudroe keudéh rumoh, sabab pakon hana geuundang. Lé ureueng po rumoh pih ureueng ajak. Geuundang ureueng kaya mandum. Nyoe tatakheun kurang aja, mana kurang aja, putra kurang ajaran, kurang pemahaman. Geunonton lé ureuëng gasien bak sagoe jih, bak rumoh nyoe ubé raya khanduri, leumo geusie. Nyan geujak bacut-bacut, meusoe yue piôh geutan. Geuneuk dong ikeue geuh nyang bajée geuh han cocok. Sabab até geukalon bajée gob lagak-lagak that, minder geuhôi likot geujak. Meubak rhah pingan hai kuroh gobnyan. Kheun lheueh buet geungieng putra nyang mungken. Geuneuk pajoh bu na nyang han geujeuet. Sabab geukalon meulaén watée trok gobnyan. Orang-orang memandang dia dengan mata, dengan tatapan yang curiga, tatapan yang hina. Meuladôm reuncana, ladôm geujak keudéh u likot, geujak cok bu-bu tuboh nyang hana habéh jipajoh lé jamé. Geupeugah, "Ho neujak jipo?" "Lôn jak peusapat bu hana soe pajoh keu aneuk iték." Nyang kon bu. Na ureuëng nyang geupiléh eungkôt trok u rumoh geurhah. Kuteupeue ilôn nyan. Geupeugah. Geumeungadu. Sabab lawét nyoe lôn tamong lam udeb ureuëng nyan, lôn ci coba tamong, lôn jak ngieng peurasaan. Karena ilôn lôn teupeue secara pribadi Nabi neupeugah, ureuëng nyang tem tamong dalam udeb ureuëng nyoe, ureuëng droen kan tamong dalam udeb lôn. Lôn manusia, lôn akui saya banyak dosa. Pakon lôn paksa-paksa droe adak sakét, lôn beudah lôn jak meungon-meungon ngon aneuk yatim nyan, lôn jak gusok ulée, lôn jak peukhém di siat. Karena ngon gara-gara kumeu'ah ngon awaknyan geupeuamphon dosa lôn lé Allah. Nyan sagai ibarat. Nabi ka lheueh neumeujanji ureuëng peumulia awaknyan geupeuamphon dosa lé Allah. Meunan cit ngon ureuëng gasien nyan. Man ureuëng gasien hana tantu Igak nyan bak nujoh gob han geujeuet jak. Bak acara khanduri nujoh igak nyan hana soe undang. Andai kata tapeugah meusaban saboh gampông tayue jak u rumoh, geuneuk jak keunan bak rumoh ureuëng meuninggai. Malam nujoh kon payah mé saka, bék ilée tapeugah geumé saka keu geutanyoe. Aneuk geuh di rumoh. Ie putéh geubi hawa saka kadang tan. Mangkang ka geuduek lom. Kon lé buet cok takeusimpulan lé ureuëng gampông. Ka peuhina keuluwarga nyan. Ka hana bi lé bantuan, nyoe nyang rata-rata geurasakan lé ureuëng gasien. Ceulaka droeneuh. Geulaknat droeneuh. Hana peue neupeuhebat droeneuh. Murka Allah keu droeneuh. Karena neupeuhina ureuëng nyan. Karena neupeuhina aneuk manyak nyan. Bertanggung jawablah di hadapan Allah. Siapa pun kalian akan ada dalam mahkamah Allah. Persiapkan kekuatan untuk kateurimong neuraka Allah. Taubat syedara meutuwah, bék peuhebat-hebat droe. Ka ramé that kaya gob. Na bantuan lam gampông hana jeuet jok lé keu gampông nyan, keu rumoh nyan. Pakon jih hana ijak bak khanduri udeb, khanduri maté. Hai Teungku, lôn ka lheueh kutamong lam udeb ureuëng nyan. Ka lôn tamong mandum, saya mencoba memahami. Na pernah watée lôn treun-treun lôn jak saweue ureuëng. Karena ka payah tatangani, ka brat that. Ka trok laporan, kon barokon mé hana soe lapor, hana tateupeue. Han tateuoh tamong, karena hana keukuatan. Tapi até ka ramé-ramé ngon kadang ka beuhe teuh. Ilôn pih kon ureuëng kaya, angku ilôn aneuk yatim deh. Bék óh watée ka lôn peugah-peugah lagée meunoe, tan-tan ilôn ka hayeue lôn that. Sapeue lôn hana cit, keuluwarga lôn keuluwarga ureuëng gasien. Óh watée ka tapeugah lagée nyoe peue ilôn ka na dumpeue ku rumoh-rumoh ku karaya. Lam bilék teungku ku éh sampéng rumoh aneuk yatim. Di sampéng bilék lôn aneuk yatim éh, di sampéng aneuk yatim lôn éh. Peue nyang ipeugah kudeungoe. Watée aneuk yatim ijak bak rumoh ureuëng kaya nyang na asé rumoh. Nan teupeue ipeugah trok bilék, lôn deungoe lôn singét punyueng. Kiban lé peurasaan teumanyong taéh lam asé na sijuek teuh. Hana iteuoh jih asé nyan. Kana rumoh ureuëng kaya lawét nyoe watée geupeudeb kipah angén iteubiet ié. Aneuk yatim nyan ikheun, pat iteubiet lé ié lam kipah angén nyan. Lucu bak geutanyoe, tapi dia itu heran. Seberapa awamnya, nyan dub awam. Watée tajak-jak bak rumoh ureuëng gasien, lôn tanyong pakon hana bi bantuan keu droeneuh. Lôn saja lôn tanyong. Kon lôn jak mupat gobnyan. Geujaweueb. Nyan lôn tanyong nyan untuk terbenar tok. Pakon desa hana geubantu droeneuh? Geujaweueb, lôn teungku hana geuniet na lé lam gampông nyoe. Pakon hana geuniet na droeneuh? Padahai lam rumoh droeneuh nyoe ureuëng gasien tu. Nyoe bu cot uroe ka lheueh neupajoh, gohlom teungku. Pakon hana neupajoh bu, hana pat lôn magun. Pakon hana pat lôn magun, teungku jak ngieng keudroe. Geutinggai bak binéh blang teungku nyan. Lé ureuëng nyan aneuk yatim sajan geupeuet boh. Na aneuk mo geudua boh, nyang saboh mantong lam ayôn, geuduek ateueh rangkang. Rumoh geuna, lôn tamong lam rumoh. Walaupun hana hi rumoh, hai plastik geubalot. Tanoh langsong, lôn kalon kaneut, kareuna ujeuen raya lagée buleuen nyoe, nyoe ka teungoh ujeuen raya, geuduek bak binéh blang, dan rumoh geuhnyan bak binéh lueng. Iteungoh ié lam lueng itamong lam rumoh, man saboh rumoh payah geuteubiet geujak duek ateueh rangkang. Aneuëk lam ayôn teungoh malam keunong angén, kaneut, ka ihue lé ié ho u likot. Kon dapung ku, trieng geupéh-péh. Nyan lam rumoh kadang-kadang uleue-uleue itamong sabab bak binéh blang, uleue ié. Lôn tanyong pakon droeneuh lagée nyoe keujadian. Dan ka lôn pareksa, hana lôn peugah pat gampông, bék jeuet keu fitnah. Lôn tanyong pakon hana neubantu. Geujaweueb, "Hai peue tabantu biya, geuhnyan hana geuikot peukan lé. Nyan beuet hana geujak, lasah, meugrib hana jamaah, sapeue tan. Khanduri udeb, khanduri maté, meugak jingeuk tan. Hana masyarakat agaknya." Lôn tanyong bak gobnyan, nyan ka lôn tanyong bak ureuëng tuha-tuha gampông. Meugah-meugah droe hana neujak bak khanduri udeb, khanduri maté nyan. Nyan pakon hana neujak, nyan ka hana sayang lé ureuëng. Abiya lôn lakée meu'ah. Ureuëng nyan na geuundang lôn, tapi nyang geuundang lôn, aneuëk lôn hana geuundang. Lôn jak bak rumoh khanduri nyan beungoh lôn na abu. Nyoe lôn peugah nyoe bék na lé lam gampông nyoe beuh. Bék na keujadian inong bak geutanyoe beuh, teukeudi hana putôh-thoh bék na beuh. Bék rugoe peugét mulod. Nyoe tapeugét uroe lahé, tapeuingat uroe lahé Nabi. Nabi ka lheueh neupeugah, "Sayangi mereka, jangan benci mereka. Siapa yang menghinakan mereka, maka akan hina dirimu, dunia dan akhirat." Geupeuhina tanyoe lé Allah, geutujan keudroe geupeuhina lé Allah. Hana hina dikeue geutanyoe, tucoe-tucoe tanyoe singoh lam hina. Dum teungku aneuëk raja-raja baroe jih uroe nyoe ka gak koh ureuëng driek. Gobnyan jameun keuturonan raja. Uroe nyoe ka geujak tempé bhai tangieng bicah gob. Aneuëk raja, tucoe raja, cot raja, uroe nyoe geutupah jak keumeukoh bak gob. Peue na tinggai donya nyoe nyan, teungku, donya nyoe beurubah. Geukheun di gobnyan. Lôn jak bak rumoh khanduri nyan, lôn na abu. Cot uroe lôn na abu. Meunyoe teukeudi na lôn duek inan sampoe ngon seupôt, sampoe ngon seupôt na abu. Aneuëk lôn teungku man siuroe theun deuk. Sabab ureuëng nyan hana geuipo abu bak lôn. Lôn magun meusi lôn ideh bak dapu lôn na abu. Man ka han tajeuet cok teungku. Kareuna ureuëng po rumoh hana geuyue. Nak mandai kata geukheun, na aneuëk miet di rumoh neucok eungkot bacut, neucok kuah beuôk neupuwoe keudeh keu aneuëk miet di rumoh. Nyan lôn jak ilôn bak rumoh khanduri. Tapi siuroe hana lôn mita péng, siuroe aneuëk lôn deuk di rumoh. Ka keuh hana geuniet na lôn lam gampông, ka keuh hana peue-peue. Man pakon hana neujak bak rumoh ureuëng meuninggai? Meunyoe lôn jak bak rumoh ureuëng meuninggai hana lôn teupeue mé. Pakon hana teupeue mé lôn hana sapeue na, buet lôn siuroe lôn mita, meunyoe na lôn pajoh. Meunyoe hana, pokok jih lôn ka lôn mita. Begitu menderitanya udeb gobnyan. Sehingga gobnyan dicap ureuëng hana ikot pakat lam gampông. Na bantuan hana soe bri, karena dikira gobnyan ureuëng hana ikot pakat. Hai teungku salah, kan hana ikot pakat. Kat. Hana geutuoh ikot gobnyan pakat geutanyoe. Pakat geutanyoe hana pakat aneuëk geuh. Pakat aneuëk hana pakat peurumoh geuh. Nak meudeh tanyoe ureuëng nyang khanduri-khanduri gampông. Sigohlom neubi bu keu jamén jak jok keu ureuëng nyan ilée beuôk nyan beureukat. Neujak intat ilée keu masyarakat nyang na lam gampông. Keupeue neujak undang ureuëng laén-laén keunoe gampông droeneuh? Adak ramé that syedara neuh. Nyoe syedara nyang saboh agama pakon neupeudeuk lam gampông. Aneuëk yatim pakon hana neutulông, pakon hana jak cok awaknyan. Neuidang siat beungoh, droeneuh neupeukawen aneuëk neusie leumo. Awaknyan icom beng keu sie droeneuh kareuna hana neupeutaba hai jeuet pajoh. Lôn teungku tanyoe kudeungoe jih hidayah ku. Geupeugah lé ma aneuëk yatim, geupeugah lé ureuëng gasien-gasien, geupeugah lé ma aneuëk, lé pukheun lé yah aneuëk mutui. Lôn deungoe keudroe bak ata ipeugah lé aneuëk yatim, maka kehidupan ini akan selalu hancur. Lé gurée-gurée geutanyoe, ulama-ulama tanyoe geujak duek beuklam dari beuklam sampai trok bunoe seupôt. Lôn deungoe ilôn ata ureuëng nyan peugah, "Kenapa mereka hadir?" Peubuet geujak, hai mak, ék geunonton lé rata ureuëng geupeugah hana soe peuté. Tetapi na ureuëng teungku nyang dilanggeh keuadaan. Ipeugah ulama ka geulawan. Meunyoe tanyoe takira ulama nyan ureuëng lawan geutanyoe, berarti tanyoe tameumusoh deungon ulama. Padahai ureuëng nyan hadir untuk geupeurhatikan saudara-saudara geutanyoe. Kalau agama dan orang yang mengerti dengan agama tak hadir hari ini untuk memperhatikan suasana politik yang ada di dalam satu negara, maka lihat dan rasakanlah politik jahat yang dikuasai oleh para penjahat. Mereka akan menyerang agama dan memfitnah para ulama. Nyoe kejadian, Teungku. Meunyoe agama, ileumèe agama, para alim ulama han geutem hadir, han geutem treun langsong geutangani politik nyang teujadi uroe nyoe. Peue treuk lé politik nyan siasa, mencari solusi. Bèk lé na aneuk miet nyang menderita, bèk lé na umat Nabi Muhammad nyang deuk-deuk droe lam donya nyoe. Pakon tanyoe droe umat Nabi Muhammad deuk? Itanyoe taéh lam rumoh moto, aneuk yatim éh lam rumoh tireh. Na neubayang meunyoe lagèe nyoe ujeuen, na ureueng Teungku hana teumpat éh, ngon plastik geulimbot. Abiya bèk neumè haba fitnah, lillah kupeugah, kareuna ka lheueh kutreun lam rumoh geuh. Ngon plastik geulimbot. Nyan lôn ngieng wat dalam pergerakan, lôn jak saweue-saweue ureueng gasien. Kareuna na syedara sidroe dua, baik dalam nanggroe, di luwa nanggroe, nyang geukumpolkan donasi untuk pembangunan rumah BMU layak huni. BMU, WPU layak huni, meuripèe-ripèe péng lah bacut-bacut sapoh. Watèe ka sép péng, eunteuk jak peugöt lé saboh rumoh. Toh-toh nyang mungken tapeugöt. Taneuk peugöt mandum Teungku hana péng, beupané péng, man pané péng na Abiya neupeugöt rumoh nyan. Tiep malam Teungku lôn hue célék. Man malam nyoe hana neuhue goe Abiya. Kon gara-gara dit ureueng droeneuh. Sehingga hana jadèh lôn hue. Meunyoe memang neuneuk jok, neujok keu droeneuh siat treuk. Ha, lé panitia neupeuduek céléng sa idéh bèk lé neuhue. Sira neuteubiet neupeuduek céléng inan. Nyan céléng droeneuh dub nyang neujok peuet 10 ribèe, 5 ribèe, neuniet keu mak ngon keu yah neuh. Neubantu umat Nabi Muhammad. Bèk tapeuweueh lé Rasulullah, meunyoe na aneuk yatim éh lam rumoh tireh malam nyoe geumoe Nabi. Bahagia udép teuk. Bak soe tapeugah uroe nyoe? Tapeugah bak ureueng nyoe, yue peugah bak ureueng jéh, tapeugah bak ureueng jéh, peugah bak ureueng jéh. Ulama geuhadir uroe nyoe bukan ingin memperbaiki, hana keukuatan cit, tetapi kebersamaan. Mari sama-sama tateumike. Mari sama-sama geutanyoe tapeuseulamatkan agama ilèe, ngat seulamat negara. Meunyoe hana seulamat agama, han seulamat donya tanyoe. Watèe hana seulamat donya geutanyoe, meuilanya Teungku rata sagoe keuzaliman akan hadir di mana-mana. Lôn ulang lé treuk. Kalau ilmu agama, artinya kalau agama pada hari ini dan orang yang paham dengan agama, artinya para alim ulama, tidak hadir untuk menangani masalah politik, siasah yang sedang terjadi dalam nanggroe geutanyoe uroe nyoe, maka yakinkanlah dan rasakanlah mereka, politik itu akan kembali menyerang agama dan dia akan memfitnah para alim ulama. Nyoe nyang teurasa lé tanyoe uroe nyoe kan? Pakon? Karena Nabi juga ka lheueh geupeugah, taböh ileumèe gadôh agama, taböh agama gadôh donya. Artinya ka payah tameudawa sabe keudroe-droe. Paki, peue tapreh Teungku lom nyoe. Lôn bunoe lôn jak keunan, lôn jak bak acara nyan. Lôn deungoe gurèe-gurèe geupeugah haba. Peue nyang geusampaikan. Tapike lé geutanyoe masalah pemilu nyoe hana desya teuh. Tanonton nyang salah, roh tapiléh ureueng nyang han ék dijaga agama. Neupike hana desya teuh. Ureueng nyan kan hana geujaga agama, memang hana geuduek. Dan andai kata na geusaran lé para ulama juga hana geuduek peubuet. Hana pernah geujak beuet teuntang bab cara berpolitik menangani bagaimana yang terbaik untuk umat Nabi Muhammad. Tujuan tameupolitik, tujuan lé geutanyoe tapeugöt nyoe tapeugöt jih. Taikot pemilu, taikot nyoe, taikot jih. Karena kita ingin perubahan. Geutanyoe ingin kedamaian. Tanyoe hawa, ta aneuk-aneuk tanyoe beubeutôi dalam pendidikan. Ilôn hana kupeugah panyang, Teungku, nyang lôn tangani ilôn tok. Ilôn lôn peugah sabe ka paroe su-su ka peujuet badan-badan teuh. Uroe malam lôn peugah, peue lôn peugah. Lôn keupingin, hawa lôn. Aneuk tamat SD beuka jeuet ibeuet Quran. Aneuk-aneuk SD di rumoh SD nyan beuka tamat iji Quran saboh. Beutamat Quran 30 juz, pat ipeutamat i rumoh sikula. Aneuk miet beuka tamat Quran, itamong SMP Quran beuka jeuet, sifeuet 20, sifeuet nyang tingkat 50 beuka iteungoh. Itamong SMA, akidah sifeuet 70. Ileumèe fardhu ain, ileumèe seumayang beuet Quran, ata nyoe beuka jeulaih. Mereka ka balek, awaknyan ka rayeuk, dan uroe-uroe treuk awaknyan akan menjadi pemain dan pemimpin dalam dunia nyoe. Ilôn lôn peugah, lôn sarankan, neuci peugöt cara, neuci peugöt doktrin, hana soe deungoe. Awak teuh hana soe deungoe ilôn ka lôn peugah cit. Lôn lapor ilôn bak gurée-gurée lôn, geusampaikan bak lôn. Pat nyang lôn jak, ho nyang lôn duek, ata nyoe lôn peugah. Ngon beurangkasoe mantong meureumpok lôn peugah. Meureumpok ngon dinas-dinas pendidikan lôn peugah. Tetapi tidak ada kebijakan, alasan macam-macam tu. Hana anggaran lah, meunoe meudeh ka lagée nyoe, ka lagée jih. Wallahu alam. Itulah yang terjadi kalau seandainya kita tak peduli dengan agama. Semoga ke depan, teuh ke depan mulai malam nyoe, bék lé roh geutanyoe ureuëng khianat agama Allah. Bék lé geutanyoe ureuëng reuloh agama. Neuseumayang, neujak beuet. Nyang ka tinggai seumayang neukada, bék lé neupeuhah aurat. Bék tapeukeucewa Rasulullah uroe kiamat, malée that Nabi, weueh that Nabi. Meunyoe uroe kiamat, geutanyoe tapeubuet desya, tamé keudeh u alam akhirat. Tajak peuleumah droe teuh ureuëng meudesya. Bangga dengan desya, kecewanya Baginda Muhammad. Peue taanggab geutanyoe droe teuh seulamat? Seulamat inoe lam donya kareuna tapeugah droe teuh pangkat hebat. Lam kuburan soe peuseulamat teuh, uroe kiamat soe jamin geutanyoe glah bak nuraka? Tidak ada yang menjamin. Maka berusahalah untuk menyelamatkan iman. Bagaimana cara menyelamatkan iman? Maka kerjakan apa yang diperintahkan dalam Islam. Kiban cara ngat geuet tapeubuet mandum nyang geuyue dalam Islam. Jangan jauhkan diri kalian dan keluarga kalian daripada ilmu agama. Semoga kita mengerti dan paham. Mak meutuwah teungku ban bandum, nyoe nyang jeuet lôn sampaikan, wallahu alam, neubri izin keu lôn beurayeuk. Kareuna nyoe hana lôn duek lé, hana lôn piôh lé. Berarti nyoe ka memadai. Takira nyoe jeuem pih ka teungoh 11. Lôn payah lôn woe mudi lé siat, kareuna bunoe dari Banda Aceh. Peugah, meunyoe ka meuwoe Banda, meuwoe keunoe dayah siat. U dayah Mudi. Putra na hai, mungkin na nyang neusampaikan. Dan wajar payah lôn woe, memang ka treb hana tawoe. Putra na keuneuk peugah, teuntée raja na peue neuneuk peugah. Maka malam nyoe, nyoe tapadai nyoe, nyoe jeuem ka 10.30. Lôn duek deungon droeneuh dari 9.30 bunoe nyoe ka 10.30, ka sijeuem siteungoh. Insya Allah bak watée laén, keuseumpatan nyang laén akan tasambong lom. Amanah nyang jeuet lôn amanah, meunyoe droeneuh umat Nabi Muhammad hamba Allah, nyang ka tapeugah bunoe nyan persoalan inti dalam kehidupan geutanyoe. Kalau kamu ingin dimuliakan Allah, maka muliakan orang-orang yang diperintahkan untuk kita muliakan, yakni yatim piatu, fakir miskin, dan orang-orang yang punya ilmu agama. Bék sampai tanyoe ureuëng plueng bak ulama, taplueng bak ulama gadôh agama, gadôh agama gadôh donya teuh. Óh watée tanyoe gadôh donya, soe mo roh tapeubuet desya. Ujong-ujong jih tanyoe cit nyang hana bahagia. Kadang-kadang naudzubillah celaka. Hanya ono, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.